300 metr, nawr te Remco Evenepoel, pwy sydd am ddod gen ni. Pencampwr Gwlad Belg yn amddiffyn I goron. 200 metr llai na hynny, ydy am ennill y wyb, dodwch. Fingergord sy'n ymateb gyntaf. Wionos Fingergord yn gofyn cwestiynau o Remco Evenepoel. Remco Evenepoel. Mae e'n synhwyro bod yna fydd I goliaeth nodedig fan hyn fe yn y llynedd a gwylwch mor rhwydd â hynna meddai fe. Trydydd cymal y Fwelta Espania yn cael ei ennill yn y diwedd gan Remco Evenepoel. O'n i'n meddwl gyda munud a hanner a mwy o fwlch o'r peleton I fan i'r ddain at I blaen camna a carwso'r unadeg. Na fydde modd iddyn nhw ennill y cymal o'r fan honno. Ond dyna maen nhw wedi'i wneud. A Remco Evenepoel yn ymestyn allan yn y diwedd ac yn y 300 metr ola yna yn ennill cymal ar obryn I fyny I arensal tu hwnt i'r bryniau yn Andorra.